C'est un texte dédié à ceux qui sont entravés dans leur accès au langage. Ces personnes que j'ai la chance de côtoyer, qui sont atteintes d'autisme ou de psychose ou d'aphasie et autres troubles poétiques envahissants. Inspirée, j'expire quand vient la nuit du moment venu. Je me dissous entre angoisse et ivresse, imitant l'ennui ou la timidité. Et je flaire déjà, et depuis l'enfance, une odeur toxique, reflux d'antimite, mon absence de substance. Je piétine, m'agite, immobilité algique, pitoyable. Quelqu'un me pousse à m'élancer, ma volonté vole au-dessus du cap à passer. Un murmure sœur me rassure, l'étau moins serré dans ma gorge. Encouragement dont la douceur et l'humour m'étayent. J'observe les gestes, les regards, les garde en tête. Je m'entête, n'intègre rien et nul ne m'intègre. Le devoir de conformité s'abat, rapace tranchant l'espace, navette spéciale d'émotions éperdues, avide en orbite. Un ovni, objet de valeur non identifiée, qui me tourne autour, avide, pire qu'un épervier. Me voilà de l'autre côté, pas bien récompensé, mon fardeau de terreurs anticipées à affronter, prête à ne pas participer. De ma place aliénée, je lutte, handicapée, décapée. Je me donne la réplique par l'inadaptation. Je me redis sans cesse, sans axe. Ah, qui suis-je? Ta, la providentiale, les trois, la vie capable et sans contrat. La différence se répète, tout revient au même. J'en viens même à l'éprouver sans la nommer. Je ne connais que son intensité, ses efforts rapiécés, son rapport de force. Tas de trois choses pas à montage, un bouclier de rattrapage. Je peux dire bonjour dans le bon jargon, mais rien regarder dans les yeux, ni tendre la main, ni me détendre, ni ne pas penser dans mon jardin aux fleurs. Un jour, le lendemain de ce tsunami de moiteur. Ton regard regarde le temps sans entamer les mots absents, comme des perles, les mots sans fin, sans fil, sans même qu'ils ne feignent me comprendre, me prendre en compte. Je m'en rends compte, mais ne peux m'inciter à me faire participer, car je reste franchement à part, retranchée derrière mon rempart. Parfois l'abîme se dénude et te revêt d'un bonheur prude. Mon discours à sec m'exclut en entier en me capturant, la pensée me noie mutique, blanche, l'esprit haché, comprimé dans la soute. Une impossible écoute, évident l'évidence de mes actes. Et la durée bulle immobile reste un instant indélébile. Je n'ai rien appris, rien vu de savant dans ma prison depuis le promontoire, s'avançant vers ma seule fonction, l'invention. Je l'affine avec ferveur et peur mêlée. Je m'évapore, l'œil à l'état sauvage, en quête d'un soi non colonisable. Mais la durée suborne toujours ces instants plus brefs que tout.
ma lagune, mes lacunes agaçantes agencent mon image délabrée sur la dune. Sans une once d'amour propre, mon déficit déborde. Je suis impropre à la communication. Tout, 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 tout. Je dors, adore le sommeil. Refuge inexploitable, merveille d'expérience, nuit du monde qui ploie. Je rêve encore d'une prime interne de bonheur, précaire mais accordée, avant licenciement de liberté. Tout, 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 tout.